Les étoiles, Alphonse de Lamartine. Il est pour la pensée une heure sainte, alors que s'enfuyant de la céleste enceinte, de l'absence du jour pour consoler les cieux, le crépuscule au mont prolonge ses adieux. On voit à l'horizon sa lueur incertaine, comme les bords flottants d'une robe qui traîne, balayer lentement le firmament obscur, où les astres ternis revivent dans l'azur. Alors ces globes d'or, ces îles de lumière, que cherche par instinct la rêveuse paupière, jaillissent par milliers de l'ombre qui s'enfuit, comme une poudre d'or sur les pas de la nuit. Et le souffle du soir qui vole sur sa trace, les sème en tourbillon dans le brillant espace. De ces astres brillants, son plus sublime ouvrage, Dieu seul connaît le nombre et la distance et l'âge. Les uns déjà vieillis pâlissent à nos yeux, d'autres se sont perdus dans les routes des cieux. D'autres, comme des fleurs que son souffle caresse, lèvent un front riant de grâce et de jeunesse. Dans la danse céleste, ils s'élancent et l'homme, ainsi qu'un nouveau-né, les salue et les nomme. Cependant, la nuit marche, et sur l'abîme immense, tous ces mondes flottants gravitent en silence, et nous-mêmes, avec eux emportés dans leur cours vers un port inconnu, nous avançons toujours. Souvent, pendant la nuit, au souffle du zéphyr, on sent la terre aussi flotter comme un navire. Et l'homme sur l'abîme où sa demeure flotte vogue avec volupté sur la foi du pilote. Soleil, monde flottant qui voguait avec nous, dites s'il vous l'a dit, où donc allons-nous tous? Allons-nous sur des bords de silence et de deuil, échouant dans la nuit sur quelque vaste écueil, semer l'immensité des débris du naufrage? Ou conduit par sa main sur un brillant rivage, et sur l'encre éternelle à jamais affermie, dans un golfe du ciel abordé rendormi. Vous qui nagez plus près de la céleste voûte, monde étincelant, vous le savez sans doute. Cet océan plus pur, ce ciel où vous flottez, laisse arriver à vous de plus vives clartés. Plus brillante que nous, vous savez davantage, car de la vérité, la lumière est l'image. Et l'homme, un jour, peut-être à ses destins rendus, retrouvera chez vous tout ce qu'il a perdu. Hélas, combien de fois, veillant sur ces cimes où notre âme plus libre a des vœux plus sublimes, beaux astres, fleurs du ciel dont le lys est jaloux, j'ai murmuré tout bas, que ne suis-je un de vous? Que ne puis-je, échappant à ce globe de boue, dans la sphère éclatante où mon regard se joue, jonchant d'un feu de plus le parvis du saint lieu, éclore tout à coup sous les pas de mon Dieu. Dans le limpide azur de ces flots de cristal, me souvenant encore de mon globe natal, je viendrai, chaque nuit, tardif et solitaire, sur les monts que j'aimais briller près de la terre. J'aimerais à glisser sous la nuit des rameaux, à dormir sur les prés, à flotter sur les eaux, à percer doucement le voile d'un nuage comme un regard d'amour que la pudeur ombrage. Je visiterai l'homme, et s'il est ici-bas un front pensif, des yeux qui ne se ferment pas, une âme en deuil, un cœur qu'un poids sublime oppresse, répandant devant Dieu sa pieuse tristesse, je sécherai leurs pleurs. Et quand l'œil du matin ferait pâlir mon disque à l'horizon lointain, mon rayon, en quittant leurs paupières attendries, leur laisserait encore la vague rêverie et la paix et l'espoir, et lassés de gémir, au moins avant l'aurore ils pourront s'endormir. Et vous, brillantes sœurs, étoiles, mes compagnes, qui du bleu firmament émaillez les campagnes, introduits sur vos pas dans la céleste chaîne, je suivrai dans l'azur l'instinct qui vous entraîne. Vous guideriez mon œil dans ce brillant désert, labyrinthe de feu où le regard se perd. Vos rayons m'apprendraient à louer, à connaître celui que nous cherchons, que vous voyez peut-être. Et noyant dans son sein mes tremblantes clartés, je sentirai en lui tout ce que vous sentez. Un texte que lisait Jean Gabin, je sais. Quand j'étais gosse, haut comme 3 pommes, je parlais bien fort pour être un homme. Je disais je sais, je sais, je sais, je sais. C'était le début, c'était le printemps. Et quand j'ai eu mes 18 ans, j'ai dit je sais, ça y est, cette fois, je sais. Et aujourd'hui, les jours où je me retourne, je regarde la terre,
où je fais quand même les 100 pas, et je ne sais toujours pas comment elle tourne. Vers 25 ans, j'avais tout, l'amour, les roses, la vie, les sous. Tiens oui, l'amour, j'en avais fait tout le tour. Mais heureusement, comme les copains, j'avais pas mangé tout mon pain. Au milieu de la vie, j'ai encore appris. Ce que j'ai appris, ça tient en 3-4 mots. Le jour où quelqu'un vous aime, il fait très beau. Je peux pas mieux dire, il fait très beau. C'est encore ce qui m'étonne dans la vie. Moi qui suis à l'automne de ma vie, on oublie les soirs de tristesse, mais jamais un matin de tendresse. Toute ma jeunesse, je voulais dire je sais. Seulement plus je cherchais, et puis moins je savais. Il y a 60 coups qui ont sonné à l'horloge. Je suis encore à ma fenêtre, je regarde, je m'interroge. Maintenant je sais qu'on ne sait jamais. La vie, l'amour, l'argent, les amis, les roses, on ne sait jamais le bruit ni la couleur des choses. C'est tout ce que je sais, mais ça, je le sais. Un texte que lisait Jean Gabin, je sais. Quand j'étais gosse, haut comme 3 pommes, je parlais bien fort pour être un homme. Je disais je sais, je sais, je sais, je sais. C'était le début, c'était le printemps. Et quand j'ai eu mes 18 ans, j'ai dit je sais, ça y est, cette fois, je sais. Et aujourd'hui, les jours où je me retourne, je regarde la terre, où je fais quand même les 100 pas, et je ne sais toujours pas comment elle tourne. Vers 25 ans, j'avais tout, l'amour, les roses, la vie, les sous. Tiens oui, l'amour, j'en avais fait tout le tour. Mais heureusement, comme les copains, j'avais pas mangé tout mon pain. Au milieu de la vie, j'ai encore appris. Ce que j'ai appris, ça tient en 3-4 mots. Le jour où quelqu'un vous aime, il fait très beau. Je peux pas mieux dire, il fait très beau. C'est encore ce qui m'étonne dans la vie. Moi qui suis à l'automne de ma vie, on oublie les soirs de tristesse, mais jamais un matin de tendresse. Toute ma jeunesse, je voulais dire je sais. Seulement plus je cherchais, et puis moins je savais. Il y a 60 coups qui ont sonné à l'horloge. Je suis encore à ma fenêtre, je regarde, je m'interroge. Maintenant je sais qu'on ne sait jamais. La vie, l'amour, l'argent, les amis, les roses, on ne sait jamais le bruit ni la couleur des choses. C'est tout ce que je sais, mais ça, je le sais. La Terre tourne, non point pour les raisons qu'a Copernic, disent-ils, mais pour ce que le feu de l'enfer, ainsi que nous apprend la Sainte Écriture, étant enclos au centre de la terre, les damnés qui veulent fuir l'ardeur des flammes gravissent sans cesse la voûte interne pour s'en éloigner, et font ainsi tourner la terre comme un écureuil fait tourner une roue lorsqu'il court enfermé dedans. Plus loin, il s'efforce de vulgariser la vision moderne de l'univers, et en 1650, il fallait du courage. Je vais recommencer parce que c'est pas du tout le bon ton. Plus loin, il s'efforce de vulgariser la vision moderne de l'univers, et en 1650, il fallait du courage. La plupart des hommes, qui ne jugent que par les sens, se sont laissés persuader par leurs yeux. Ainsi, de même que celui dont le vaisseau navigue près de la terre croit demeurer immobile et que le rivage défile devant lui, les hommes, tournant avec la terre autour du ciel, ont cru que c'était le ciel lui-même qui tournait autour d'eux. Ajoutez à cela l'orgueil insupportable des humains qui les persuadent que la nature a été faite pour eux, comme s'il était vraisemblable que le soleil, une grande masse 434 fois plus vaste que la terre, n'eût été allumé que pour faire mûrir les nèfles et paumer les choux. Comme s'il était vraisemblable que le soleil, une grande masse 434 fois plus vaste que la terre, n'eût été allumé que pour faire mûrir les nèfles et paumer les choux. J'ai encore bougé la tête. Comme s'il était vraisemblable que le soleil, une grande masse 434 fois plus vaste que la terre, n'eût été allumé que pour faire mûrir les nèfles et paumer les choux. Terry Pratchett, La longue terre, tome 1. La science n'est jamais qu'une succession de questions conduisant à d'autres questions.
La lune se couchait, Maurice Carême. La lune se couchait, pâle, sur son édredon d'étoiles. Le jour riait dans sa barbe d'herbe longue et de rhubarbe. Son balai d'or à la main, le soleil lavait le monde à grande eau dans le matin. La terre rêvait dans l'ombre. Pas une personne encore ne se montrait au dehors, des volets s'ouvraient sans bruit, et seule une tourterelle, encore engourdie de nuit, faisait roucouler le ciel. La lune et la nuit, poème de Jacques Prévert. Et là, je regardais la lune. Oui, j'étais à ma fenêtre et je la regardais. Et puis j'ai quitté ma fenêtre, je me suis déshabillée, je me suis couchée, et alors la chambre est devenue très claire. La lune était entrée. Oui, j'avais laissé la fenêtre ouverte, et la lune était entrée. Elle était cette nuit-là dans ma chambre, et elle brillait. J'aurais pu lui parler, j'aurais pu la toucher, mais je n'ai rien fait. Je l'ai seulement regardée. Elle paraissait calme et heureuse. J'avais envie de la caresser, mais je ne savais pas comment m'y prendre. Et je restais là, sans bouger. Elle me regardait, elle brillait, elle souriait. Alors je me suis endormie. Et quand je me suis réveillée, c'était déjà le lendemain matin, et il y avait seulement le soleil au-dessus des maisons. Un texte de Stephen Hawking. J'ai vécu des choses extraordinaires sur cette planète. Et en même temps, j'ai voyagé à travers l'univers par la pensée, au moyen de mon cerveau et des lois de la physique. J'ai atteint les confins de la galaxie, plongé dans un trou noir, et je suis revenu à l'origine du temps. Sur Terre, j'ai eu des hauts et des bas, des moments calmes et d'autres agités. J'ai connu le succès et la souffrance. J'ai été riche et pauvre, en pleine forme et handicapé. On m'a loué et critiqué, mais jamais ignoré. Mon plus grand privilège a été de contribuer à notre compréhension de l'univers. Mais cet univers serait bien vide sans les gens que j'aime et qui m'aiment. Sans eux, toutes ces merveilles s'évanouiraient. Et au bout du compte, le fait que nous, humains, qui sommes de simples assemblages de particules, en soyons venus à comprendre des lois qui nous gouvernent, ainsi que notre univers tout entier, est un grand triomphe. Je veux faire partager ma passion pour ces grandes questions et mon enthousiasme pour cette quête. Mais il y a d'autres défis, d'autres grandes questions à résoudre sur notre planète. Et ces questions seront le lot d'une nouvelle génération, concernée, inventive et pleinement consciente des pouvoirs de la science. Comment allons-nous nourrir une population en pleine croissance, fournir à tous de l'eau potable, utiliser des énergies renouvelables, prévenir et guérir les grandes maladies, trouver des parades au changement climatique? La science et la technologie trouveront des solutions, mais il faudra des gens, des êtres humains, avec leurs connaissances et leur compréhension pour les mettre en œuvre. Battons-nous pour que chaque femme, chaque homme puisse vivre en pleine santé et sécurité de ses projets et ses amours. Nous sommes tous des voyageurs du temps, en route vers le futur. Alors faisons tout notre possible pour que ce futur soit accueillant pour tous. Soyez courageux, soyez curieux, déterminés, renversez les obstacles. C'est à votre portée.